26 Asrambari constituency Champahour VC ni 4 number ward o tongnai Ranjan Debbarmani bwsajwla thwithangjak Runal Debbarma, umor 31, bemar manjagwi thwimani 13 din eba makhlai pandani bagwi chubaikha Tipra Motha. O chubathani manjakha former Tipra Motha District President Rajesh Kumar Debbarma, Tipra Motha District Working President Tirthi Debbarma, Block Vice President Subal Singh Debbarma, TWF Block President Juhina Debbarma, VC Chairman Manav Debbarma, Monoranjan Debbarma, khobwi kubuni adongrok. Hambai, chwng tini chini o Asrambari kendro, 26 Asrambari ni khopjak Pochim Champasora VC ni under ni 4 nong ward chini takhuk Ranjan ni nukhungo chwng phaijak. Pai thangnai Sombar bo bini sajla Ronald o swngcharno yakarwi thangkha, sak hamya wngma bai. Khwna borokni oro sraddho wngnai. Hwnkhe chwng chini o Champar amchaio chwng tini Tipra Mothani wngwi kisisa je chuktwi chwng borokno chubanani hinwi phaikha. Hwnkhe chwng kwbang chubai maya, chwng mairung tei twi chubanai, twi to tabuk phaisiyakho, twi sokphainai, hwnkhe mairung khe tubukha. Omo bai bongni kwbang hoito chubamung wngmaya hai phano kisisa chubachu le wngnai hinwi chwng poito khlaio. Hwnkhe omo chini bubagrani no kaisa dagimung tongo, chwng jephru bo abo hai nukhungrokno chwng chubanani bagwi dagimung tongo. Hwnkhe chwng tini oro phai sokphaijak chini Tipra Motha Party ni Asrambari Block ni Vice President tongo Subal Singh Debbarma, chini Regional ni President bo District ni bo Trithip Debbarma, chini TWF ni President chini bukhuk Jugina Debbarma no khobwi chini Vice Chairman Manav Debbarma, chini block ni Gonjon Debbarma song, Sub Zonal Tulasikok ni Vice Chairman Osit Debbarma no khobwi chwng oro phailaijak. Hwnkhe obono chwng o nukhung chini thwijanai Ronald bini phola khakchangma manthung tei bongni khwna je sraddho wngnai abo kaham khe wngthung hinwi chwng Kaitorni thani chwng surinai. Hwnkhe omono chwng je oro kisisa chubamani abo chwng omo phunukmani, tam hinani bororok omo hai khe jotono kisa misa chubalaikha hwnkhe jotoni kisa misa chubachu wngya khe tomo video khai wngo khai o kisisa chubamani abo tam hinani lachimaisa hai bo hai phano omo hai khe kisa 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 khai kebo chubalaikha hwnkhe abo baino borok khoroksani kisa misa chubamung wngo. O naharmungno naharwino chwng chini Tipra Mothani bisingtwi chwng jephru phano, jethani phano chwng chubalaio, teibo tongo hinwi chwng khwnao, aro bo thangwi chubalainai. Hwnkhe aswkno. O, hwnkhe bongni Ronald ni bihirok tongo oro, tei bini cherai bwrwi khoroksa tongo, borok bo oro tongo, borok belai kheno tabuk jwngjalo kwlaijak, borokno bahai khe thinango chubachu khaiman abo chwng nainai. Tei kaisa hwnkhe borok khai o bisini ya kho takbo, borok Tokchaya, Pochim Tokchaya bisini, borokno bo koinai, borokni Ronald ni nukhungno bahai khe bisini torof theke chubai man, sorkari bhabe bongni kunu sujog subida da bong bangwi tongno chwng nichoi sorkarni thani bo chwng kobongmung narwknai bong bangwi. Hambai.